nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga magahatag sa mo sa imo kagabi. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko, dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tubtub alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Turn it up! Somebody save your soul, cause you've been sinning in the city. I know too many troubles, all these lovers got you losing control. You like a drug to me, a luxury, my sugar and gold. I want the good life every good night, you're a hot one to hold. Cause you don't even know, I can make your hands clap. Said I can make your hands clap. Somebody save your soul, cause you've been sinning in the city. I know too many troubles, all these lovers got you losing control. You like a drug to me, a luxury, my sugar and gold. I want your sex and your affection when they're holding you close. Cause you don't even know, I can make your hands clap. Said I can make your hands clap. Every night when the stars come out, am I the only living soul around? Need to believe you could hold me down, cause I'm in need of something good right now. We could be screaming till the sun comes out, and when we wake we'd be the only sound. Get on my knees and say your friend change round. But I can make your hands clap. And I can make your hands clap. Turn it up. And I can make your hands clap. My flesh is searching for your worst and best, don't ever deny. I'm like a stranger, give me danger, all you're wrong and you're right. Secrets on my way to the freeway, you're a keeper of crabs. Feel no conviction, grapes of wrath can only sweeten your wine. But you don't even know, I can make your hands clap. Said I can make your hands clap. Every night when the stars come out, am I the only living soul around? Need to believe you could hold me down, cause I'm in need of something good right now. We could be screaming till the sun comes out, and when we wake we'd be the only sound. Get on my knees and say your friend change round. But I can make your hands clap. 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 So can I get a hand clap? Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM.
Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Archdiocese St. Capiz kag ginadumalahan St. Capiz Archdiocesan Social Action Center ug Kasak sa idalom sang pag-iya St. Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Orasyo Emperata, agud amnigan, batok sa COVID-19 virus. O manuluyon ka may luglugon nga amay, nagadangop kami sa imo sa among kinahanglanon, nga magpangayo sa imo pag-amlig batok sa COVID-19 virus, nga nagtublag sang pangabuhi, kag nagtalapagani sang kamatayon. Ginapangabay ka namon karon, nga tulungan mo kami si mahigugmaon, kag paagi sa imo nagapang-ayo nga kamot, tabuga ang kahadlok sa balatian kag kamatayon. Ibalik ang amon paglaom, kag pabasko ka ang amon pagtuo. Nagapangamuyo kami, nga tuytiyan mo ang mga tao, nga ginatugyanan sa pagpangita sa mga bulong, sa sini nga balatian, kag sa pagtapna sang iya sini paglapta. Ginapasalamatan ka namon sa mga nahimo nga bakuna, nga natigayon paagi sa imo nagagiya nga mga kamot. Bendisyon niya ang amon pagpaninguha, nga gamiton ining mga bakuna sa matap na ang pandemya sa amon pungsod. Nagapangamuyo kami para sa amon mga health workers, agud ila maatipan ang mga masakiton, sing may ikasangkol kag kahanuklog. Hatagi sila sing maayo nga hunahuna kag lawas, kabakot sa ilaging sumpaan, pang-amli batok sa balatian. Nagapangamuyo kami para sa mga nagamasakit, kabay nga mabalik sila sa ila maayo nga lawas, amligiyad tong mga nagatatap sa ila, hatagi sing kapahawayan nga dayon, yadtong nagkanamatay. Hatagi kami sing grasya sa sining maiwat nga panahon, sa paghikot para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa yadtong mga ginakulang. Kabay nga ang amon kabalaka kaganuklog sa isa kag isa, magapapag-on sa amon sa sining krisis, kag magatuytoy sa amon sa pagliso kag sa pagpakasantos. Nagapamati kamo sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko, dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta.
O sige, makalpa mo. Oras sa Pilipinas, Philippine Center Time. 3 minutes after the hour of 8. And we're a bit late. Anong beat? Super late na galing. Anong oras yan natin? Ano? 11:30. Minus deduction naman eh. Deduction? Sige, sa madidak. Alright, mayong gabi Luzon, Visayas, kag Mindanao. Mayong gabi sa aton nga mga kalagad. Dari sa syudad sang Rojas, kag sa probinsya sa Capiz. At the same time sa aton nga mga kalagad, kag ka-best friend. Sa mga kaiping kaprobinsyahan. Ang probinsya kang Antique, probinsya Itaclan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, and as far as probinsya sang Masbate, kag probinsya sang Romblon. Yes! It's Thursday. Throwback Thursday dapat ngayon. Ano yung throwback ta? Sweldo. Ato yung mga itsura doon, tinalikdan. Tinalikdan sang panahon. Good evening sa mga best friends natin kag sa mga kaalagad natin nga nakatutok na sa aton nga programa. Welcome. Sulod na kamo, sulod na. Sunod na mga langga, sunod na. Dali na takag pamain na sa mga numbers. Plastic mo kabata. Mayat pa aton duwang nga batawa gani. Ato na gurato Gani mo record. yun. Bela. Lima? Ay, nako. Doon si Marites ba, no? Ang kalapit balay naton. Anyway, kamusta na mga kalagad? Kamusta ang aton Thursday? Kamusta ang aton nga adlaw? Kamusta ang aton nga hapon? Kamusta aton nga gabi? Kamusta siya? wala makapanginlaman, no? Ay. Kag kamusta ikaw, no? Labaw sa tanan, kamusta ikaw? Kamusta ang aton ginabatsyag? Kamusta ang aton nga likod? Doga matamat nga tulo. Ang aircon. Ay, kamusta kamo dira tanan no sa aton nga mga kalagad nga yara sa ila mga tagsa ka panimalay, mga kalagad naton nga yara pa sa ilang trabaho, mga kalagad naton nga yara pa sa ilang ganano sa ilang mga talambayan. Kag mga kalagad naton nga yara sa ila tagsa na ka mga hiligdaan. Pag di okay lang man Ikaw gani daw iba rin mo tingog eh. Oo. Balos-balos la. Anyway, ginakamusta naligan naton. Oo, gani. Nagpakbom na kita si Permi. Ginakamusta naton. Sige. Pwede ako siya. Oo, susunod siya naman. Balik-balik lang Ang ginakamusta natin ng mga best friends natin nga nakatutok na. Tani, maayo pa inyo nga pamatsyag. Especially sa mga overseas Filipino workers natin. Nga bisan na oras na, alas 8:06 na. Nag-aupod sa atin programa. Maayong gabi. Maayong gabi sa inyo nga tanan. Kapanyapon na kamo. Kamusta man na panyapon ta dyan? Ang inyo man ang mga isda na imbisan. Imbisan man to ang muntugina. Naluto lang, manalipat sa mama mo. Ikaw man bisan ng luto na. Uy, kagi ko sina. Wala ko nakuha ang hasang. Di ba, galing? Habali mama ka na miun sa imo, no? Fighting. Ay, hindi man. Medyo ano lang siya, Bahay lang malang kay Hasang. Ang ibang tikwan ng akdo. Wala ko ang akdo tapos naglupok pa. Wala ka tilawin ko sa mo. Ay! Okay man ah. Na Kaysa ano man. mapagutom ka. Gano'n, natigayon man. Oo, gamay-gamay lang. Pudyot-pudyot lang ba? Kamusta nga ito yung mga tinola nga manok? Note down ba lang kukus? Nara sila ano? Grabe. Ang ginawa mo kasako. Wala na note down ang kuko. Naka-manicure pa. Maayo pa kukos ang manok mo yung manicure. Agoy ah. Kamusta nga ito yung mga adobong nga baboy? Si may buhok pa. Wala problema kung wala pa na ano. Harap mo na din ako kaisa. Nagkulang na lang buhok ay maging bakal. Kulang na nagsudlayon mo pa. Pwede man nga ano mo. Ano ang ginahin mo ni Tansula sa imo? Ginahan sa lapid. Ginasalapid. Bago lang luto pero nagsinalapid ka sa mo. Ay, pero hindi man tani magsubong sina. Although may ara giya subong sina kaya nalipatan naton. Gani. Pagod ako kaisa no, naatrasan nato nga pagluto.
Di pa da sigay na lang. Importante ba namin timpla, no? Hindi nga lang gawin mo nabutang, no? Manabutang niya galing. Puro na tanan tuyo. Kaya sobra naman kaalat. Sige, anyway sa mga kalaga dato, thank you so much gid sa pala niya pagsuporta diri sa 88.1 Spirit FM. Sa gihapon nagapamati ka mo sa 88.1 Spirit FM gani sa aton nga emergency broadcast. Malipat na ko gusto ko naman Kader FM. Mabalik naman pala. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman is Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Granflor. Aton program manager Father Francisco Casada Jr. Sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father John Dave Ibalia, sa mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingming Hueco, kag aton partner technical, alagad Maria Jean Lorin Balgos. May kaupo din naman sa buong gabi diri sa aton nga programang DJ nga hindi man deezer. Pero daw hindi gid yan. Naglain naman pala. Hindi man dessert, pero alert. Hindi man matamis, pero palaging namimiss. And, Wala ka pa gan. Ano, sino ka DJ? okay na, diretso na. Balaan na nila. Araman sa ano, no? This DJ was Sugar. Or sounds good. Balik sa udto na naman. Gagani naman yung DJ. Wala lang. Kasing anyag lang gid sang inyong mga gabi. This is DJ Pretty. Para sa programang hindi hot, para sa tanahan. Bata ka man o kantigo lang. Sa sining malinong kag malamig na kagabihanon. Tugtanta ka. May problema ka. Istorya ta! Dali na! Wala na sa may mas makusog pa siya, no? Gani. Ano mo, nilang ta, no? Wala na mo na miss si Uncle, no? Sige, oras na to, 10 minutes after the hour of 8. Diretso kita mga kalagad, kay kadamo na sa nagsabat sa atong istorya pamangkot of the night. Pero sa subong lang nakatutok sa ilang mga radyo o kung sa ilang mga cellphone, sa ilang mga laptop, sa ilang mga iPod, sa on. Sa ilang mga TV. Ang atong istorya pamangkot of the night. Ano kano ang mas masakit, best friend? Aba. Bayaan ka sang eroplano o kon bayaan ka sang ginapalangga mo? Aragoy. It's a tricky question, ha? Aba. Panumdumin yung mayad ang desisyon sa kabuhi niyo. Panumdumin yung mayad mga kaalagad, no? Ang inyong mga sabat, i-comment lang sa ating comment section sa Facebook Live or i-text sa ating hotline number 0907-621-6650. sa liwat 09. 07-621-6650. And of course, sa inyong mga sabat, dapat may isa ka lucky number ka mong ihatag. Pili lang ka mo from numbers 1 to 20. Again, hindi 21, hindi 22, asa lang 20, no? 1 to 20 lang kita, mga madam. Again, sabat lang sa atong istorya pamangkot, kag inyong nga lucky number, no? I-mine nyo lang ang lucky number. Dari wala na bayad-bayad, no? Kami nang magabayad sa inyo. Chance ka mga magdaog sa mga surprising Yes, prices. kag sigurado gid yan, no? Every program nato diri sa Istoryanta, may 5 ka mga maswerte nga Nga mga daog. tagdaog. Oo. It's Tagdaog, either tigdaog, tagdaog. tagdaog. It's either cash prize Wow, or groceries. load or groceries. Aba. Diba? Diba? Inutil. Sige, 12 minutes after the hour of 8. Gandang gabi kay Ma'am Lorna Francisco Valencia. Mayong gabi DJ Washuga kag DJ Pretty. Hi, may gabi, May. Kay Ma'am Lord, kay Papa Bruce Jan, kay Bengkay, kay Noy Noy, kay Baby Princess. Kay Lola, si Lola to. May gabi man kay Ral Myrons Mayordomo. May gabi DJ Washugan, DJ Pretty. Okay, basa na ta sa mga sabat, do? Kaya atrasado man ta, no? Kita man may sala.
Hambal ni Ma'am Lorna Francisco Valencia. Para sa akon, mas masakit ang ginbayaan sang eroplano. Kaya ang ginbayaan sang ginapalangga mo, sanay na ako. Permi lang ko ginabayaan, pero ang ginbayaan ko eroplano, mas masakit kay talagsa ka lang kasakay, tas mahal pa ang plite, tas ginbayaan kaya, ha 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 ha. Number 2. Ay, iba si Pares Ma'am kita Lord. sabat, ma'am. Oo. Ako dutik lang, no? Ang tawo ya, dahil lang, ang tawo ya, pwede magbalik sa imo. Eroplano, hindi magbalik para sa imo. Oo, pag nagasto ka na, no? Ikaw. Ako dutik lang ko na ba yan, no? Kasi nga rin sa lahat, to. DJ Pretty nyo. Inyo na lang ni siya. Nung wala na sa payo, nga ginawa. Dutik lang. Nag-ilis ka na sa salakyan, na. Nakapag-brush ka man sa to. Why? Wala ka kailis sapatos. Wala ka makadala sa ano. Ang importante mo nga dala. Yan ang pila na lang ka minuto, manuglupad na. Nagsakay na ka mga pasahero. Di ba? Ang galing. Anyway, part of sa kabuhi. O isa nga ginabayaan ka man. Ay, oo. Isa dutik-dutikan man. Nang kuha ng bala, nang tinatawag ng porbay bala. Purbahi bala. Sige Kay Ryle Marvin sa Mayordomo mayong gabi, may sabat man siya. Oy, Para sa akon, ang mas masakit ang bayaan sa ginapalangga mo. Kay tungod ang imo feelings, hindi man na madali makarecover, especially kung ang tao, ginapalangga mo, is madula na sa kabuhi mo. Ang eroplano, kung bayaan ka, pwede ka liwat ka kuha sang bagong nga ticket. Pero kung ang ginapalangga mo na ang madula, hindi mo na siya mabalik. Oy, nami mo ng punto. Number 3, si Ryle. Ay, update. Oo. May paramdaman mo sa buong Ryle, ha? Nakakauni ko rin siya to. Naragupod ni Kagina eh. Nakaka-shock to kag kompleto pa sang bakuna. No? May anti-tetanus. Anti-rabies. No? Tanan na, nasaksak na sa imo. Sana all kompleto. Ay, good. Pag-isa. Oo, ano kompleto man sa bakuna. Maayong gabi kay Ray Love F. Berry. Kag sa mga kaupdanan mo doon, shout out kay Glenn, Christian Glenn Danios. Kag subong man kay Mr. Toblerone. Si Mr. Dave Francis Detangco. Kumana lang ang problema sa Toblerone. Ay. Actually, bala David, hindi naman ikaw naka-experience Oo, hindi ka tagtaman Toblerone. Ginatagan ko Toblerone, no? Ang bansil sa Toblerone, ara pa, parang tao mong nagatag, wala na. Don't worry ka, Dave, don't worry ha. Kaya sigurado ang bansil, sinara pa na. Kinabat ang butang pa na dahil sa sa ngipon. Remembrance. Remembrance. Oy! Parang hindi ka na mag-asa. Pares ba naman sa itong kilala, talaga tuon na. Di ba? Amal niya madugay ko na dulaon ang feelings niya sa iya. Pero mas mabudlay ko na iya. Ang exam nila. At nagtuon na lang siya. Naka-realize na siya. Anyway, Sige, sabat na. Maayong gabi kay Aidan Patricia Villarreal. Anyong kay Raquel Alcazaren. Bayaan sa eroplano kanugon sa pamasay. Wow, Raquel. Grabing Laking tulong, effort. Wala ta ang kay Glenn nga ha? Ang muna ginaano mo? Ginasabat mo kay Glenn? Pwede ba na ang tawag sila, mapa-expound? Expound ba? God, Diyos ko. Kung essay ni, duwa lang i-score. Raquel, expound mo yung mga answer, pero sige, Batuno ikaw na ni ng namo fourth, na. Pag ikaw nagdaog karon tungaon ko man 14. Di ba para fair? Hindi Kay pwede. Mia Joy Jordan Caldeo. Mas masakit bayaan sa eroplano kaysa sang imo palangga, kaya ang eroplano gingastuhan mo na ina para makatry sakay o makadto sa imo gusto nga kadtuan. Pag palangga ara lang na da permi sa isa ka tawo. Iba man si Mia Joy Mia Joy wala. Gagawin sa kay Sir Plan para matry. Mia Joy mo lucky number, wala ka makabut ka kabutang or ka-comment at least no gigastuan mo. Ang problema kung mas dako pang gasto mo sa iya kaysa sa eroplano. Amo na iya. Actually may nagidya permi.
Oo, di ba la, Dave? Yan lang. Mas masakit ya ang ginbayaan ka sa ginapalangga mo. Kapin pa kung gwapo, tas asa subong palangga mo pa, tas Agay. kada oras napipinsaran mo pa sa isa ka dakilang ano na? Na isa kang dakilang tangago. Ay, masakit. Sige lang, Rayla. Okay naman. Batuna na lang. Amo kasi na. Kapin pa kung gwapo. Insecure ka. Pero ang importante daya, padayon yung mga TikTok, no? Oo. Kaya once nga makita ka niya, dira, Oo. taon ka na, pero miniya. Gina-save niya yung videos. Oo. Tapos gina-delete ka man dayon. Okay. Sige, wala ka mo lucky number, bala ka mo dyan. gani man. Ari pa isa, Are, ari pa nabasa. sawi mani, sawi kag marupo. Mas masakit bayaan sang ginapalangga mo, lalo kung di ka pa ready. Kay ang pagbaya sa imo, budlay madula ang sakit. Kay sa seroplano, ang ticket money kay mo pa ibalik. Kag islan, pero ang ginapalangga mo, kay ara na nga hindi pwede maibalik. Or di na siya simo magbalik. Para sila ni Real number 3 man kay Jeremy Villarosa. Hi! Shoutout kay Gigi. May gabi. Jeremy, change ang number Number mo. 7 na lang ko no, kay nauna si Ryle. Sige. May gabi manay manang miss you. We miss you too, Gigi. Sino na siya? Thank you so much, Jeremy, no? Kamusta ka mo dyan? Shout out sa kay Justin Islana. Hi! Pa-shout out ko na. Shout out! Thank you so much, Ari Pagdito. Hindi ba ni magpuperdeng isa? Grabe ba? Okay. Sige, go ahead Para sa akon, masakit ang bayaan. Tungod once na nga ginbayaan ka sang partner mo, especially kung palangga mo sa, daw ka budlay gidayon kay tungod nadula ang tao nga nagapasadya sa imo, kag tao nga nagahatag sang inspiration simo. Wala na may papag-good morning, wala na may magahala nga kakaon ka na, wala na may gahala nga halong kagid permi, wala man may gahala nga good night, I love you, ha ha ha. Shout out to my ex, ha. Shout out kay ex Char. Ha ha ha. Good evening manang kag Manoy number 12. Shout out kay Benny Dalida. Kag sa family Dalida dira sa may Meherada Subdivision. Ano ganyan dira? Inzo Arnaldo. Hindi ko lang doon, Arnaldo. Hindi ka sure. Inzo Arnaldo, Rojas City. Hi kay mama kag kay papa. Good evening. Puro wala. Wala na sa may good morning. Wala Ikaw sa na lang gala. sinaobra para si mo ko galingon. Basi Text kag- mo. Ben, kay basi kag wala ginman yan. Ang na problema. Wala may text na mo. Try mo text mo ko galingon. Oo. Hello, self. Amon wala ko kaisa, no? Kinahanglan naton actually. Kamusta naton ko galingon. Oo. Basi kag wili kita focus sa iban, pero wala naton natalupangda naton ka galingon. Kinahanglan manggali sang self-love, di ba? Self-care. O self ano pa gid? Self-groom. Di ba? Self-group. Okay. Di ba? Ben ha, namduma man na, Ben. Oo. Doon ka man, Ben. Oh. Ben, niya wala na kwala. Sige, dito sa piyak ko kay Ma'am Lynn Valdez. Good evening to all copies doon. Hi, Good evening, good Ma'am evening. Lynn Orline Valdez. Kay Julie May Dorado, Yams, siyempre ang bayaan ka sa pinalangga mo. Good Good evening, evening. 88.1 Spirit FM. Thank you so much, Ma'am Julie May. O, Ma'am Julie May, pwede mo pa na ma-expound yung mga sabat kag yung mga lucky number, i-comment lang sa liwata. Sige. Kay Ma'am Lynn or Line Valdez ng sabat. Eroplano ka ginapalangga. Kung bayaan kang sang eroplano, hi, ti bayaan ka man sang ginapalangga mo kay syempre eto na siya sa airport. Nagahulat sa imo tapos ginbayaan ka sang eroplano, sakit ka kaayo na ba? Lucky number daw is 18. Kag issue gid subong mga DJ Pretty kag kamahal sang swab test kag ticket subong. Kung may ginapalangga akati, hindi man nimo sure nga palangga kaniya, malay mo ba sigin paasa ka lang. Tsakto na yung mga practical ya dapat subong niya. Oo. Subong niya hindi na basta-basta ticket kinabayaran mo siya magsakay ka plano. Asin. May swab test ka pa, baring tira. Sa subong may harap pa sinabay.
mga clearance, mga barangay clearance, travel order. Ay, doon swab test lang ba? Swab test na na. Oh, mahal sa mga swab Ano test. ka, ma-register sa SPAS. Oh, nice. Shout out sa atong LDR Force, Ma'am Jing. Ay, Ma'am For may Jing kabulig sa atong Perez. espas. Oo. The best na yung Provincial Disaster Risk Risk Reduction Reduction Management Management Officer. Right. Ikaw, ma'am, ang the best. Galing mas pinaka-the best ko rin Sir Speed pala kasi ma'am. Labi ng dira sa Banwa sa Sigma. Kayod-kayod. Grabe. Nakita mo gandang mihura. Diba? Oo, ganun. Sir Speed, kape-kape lang dahil. Labit na lang eleksyon. Kasi kinang matingog, Sir Speed. Ari lang kami ni Sir. Handang Okay. tumulong sa iyo kahit saan ka man. Oo. Angie Avir, good evening sa inyo duha. Good evening man sa iyong mga isa, ma'am. Angie. DJ Iswa Sugar, Real and Pretty May. Ang masakit ang gibayaan sa pinangga mo kay palangga mo na gani bayaan ka pa. Okay lang bayaan ka ka aeroplano ko kung wala ka man sang ticket. Anon ko man aeroplano kung wala ang palangga ko. Oh, diba? Imanda ka kayo, Angie. Dami mo na sabat ni ma'am, no? Oh. Dami based on true experience, gini ma'am. Okay. Tandaan mo, di tayo naman tado nga duwagin ba aeroplano? Nagdalagan ta may mga maleta. Oo, nagdalagan. Sa di na ito nga Pero parts ng importante Manila. pa to sa mga love life to sa to. Kaya ganang ba naman sakay sa ano ka na? Sa taxi. Hindi. Kaya niya. Dasig malang niya. Ay sakay sa bus. 3 oras yun. Oy, tutod lang. Pero kung may ticket ka na, kagpasakay, tutod, mamalipatan mo, ginapalangga mo, kung malate ka na sa aeroplano mo. Para sa kay kay Ma'am Risa. Oo. Kuha ticket na lang alam. Ay. Shout out kay Ma'am Risa Sarabia. Dara sa hi, Ma'am may Risa. paritan. Basta ang mga kalagad, tada mga pumuluyo, tada ma'am. Hindi nyo na sige. pagkalipatan. Oo. Ay. Laro sa po na, no? Oy, shout out po DJ Pretty. Aba, si DJ Pretty gidi yung gusto. Shout Oh, out wala. kay Justin. Malay mo, di ba? Oh, this is ano Pre dapat po na ni Preo. dapat inclusive kita di tanan, di ba? Shout out gender friendly kita dire, open sa tanan. Malay mo, Okay. di ba? Pa shout out po DJ Pretty. Shout out kay Justin S. Lana. Oh, shout out. Thank you so much kay Rosemary Villa Basea. Mayong gabi DJ Washuga and DJ Pretty. Pa-shout out watching from Natividad. Number 5 na si Ma'am. Ma'am, nakapasabat, Ma'am. Ma'am, sabton mo na ato yung story pamakot of the night. Nga, ano ang mas masakit? Bayaan sa aeroplano? O kung bayaan sang ginapalangga mo. I-comment lang dahil yung sabat no, sa comment section or i-text sa aton yung hotline number. Oh, 0907-621-6650 para may chance ka mga magdaog sa mga surprising prizes. Next sabat ay kay Jamil Deliedo Carros. Mayong gabi sa tanan. Hello. Busy gid ako last week kay God bless us. Oy. Kami sir, di man gid sir. Pang rap-dap pa man ang kami diri. Pero halong away sir, no? Busy si sir kay siguro sa tawag sila mga activities no? Sa sangguniang kabataan. Shout out sa imo dira no nga mga kaupdanan sa sangguniang kabataan di ka si sir di ka ni sir. Nagliga lang yung atong yan ano. Ay, katigulang na yung kami sir. Sige, thank you so much. Ari na, may sabat gid man si Christian Glenn na Daniels. Ikaw mabasa. Sige. Ay, may harap pa si Royce sa babaw. Ay. Dahil lang, si Sige. Nonoy. Sino na siya? Ang balya sa akon mga DJs, mas masakit bayaan sang eroplano kay first time ko tani makasakay. Kaso nabayaan pa. Number 11 gid, salamat. Pero Swak. ako lang ganyan first time na. First time naman siguro. First time. Ay, first love ko na yun. For the Okay. first time. And the last time. Sige lang na yan, no? Ano lang? Bakas-bakas lang yun. Bawang lang yun pa tayo. Kalmahan lang. Hindi yan pwede din mag-comment, you know? Oo. Ikaw paluluoy ka lang yun. Anyway,
Si Christian Glenn Danios. Good evening, DJ Washuga. Tawa pala yung Kita sapat. mo, ginbawi niya ang obran ni Raquel. Oo, actually ginpasa lang ni Raquel sa iyo. Oo. Okay, Sige, hambal ikaw ni na pasa. Christian Glenn Danios. Good evening, DJs. DJ Washuga and DJ Pretty. Para sa akon, mas masakit kidyang bayaan ka sang ginapalangga mo. Kay daw sobra pa na sa ginlansangan. Aba, lansangan ang tagipusuon mo. Agay, sakit-sakit ba? Inang palangga mo na, tapos bayaan ka pa? Daw hindi ko ginadason mabaton nga madula siya. Ang eroplano ya, malupad kag mahugahog pa kagasunod sa radar niya. Pakato sa destinasyon kag ang eroplano may tsansa pa nga magbalik. Pero ang tao nga ginapalangga mo, depende lang na sa kung magbalik sa imo. Pero paano kung hindi na? Te, sakit-sakit ginaya. Diyos ko. Pero sa gapalangga sa kunda, tani, hindi mo ko pagbayaan. Ay, dasi kong segue, ha? Upod taya sakay sa eroplano pakato sa destinasyon tanga duwa. Pero ang Toblerone ginaguyuman na, pero ang naghatag batya ko, wala chance nga magbalikay pa sila. Ay, Diyos ko, kalain sa imo nga, Christian Glenn. Labag yung sabat ni Christian Glenn. Shout out kay Christian Glenn, kag sa mga kapdanan mo dira, may gabi sa inyo, tanan. Number 13 daw. Patawa mo, nagpatawa. Ay, damo na nagkatawag. Sorry, nawili kami sa ano. Okay, go Damo na. naman nag-text. Sige, go na. Okay, May tawag, may tawag, sige. Number 13, si Christian Glenn Danios. Ma'am Tessa Villarreal, good evening DJ Washuga, kag DJ Pretty. Ambot wala ko kabalo kay wala pa ko ka-experience sina tanan ha pati. For me, mas masakit ang bayaan ka sa eroplano. Ano na? Oo, ginsabat Sige, ko na. ikaw na. Okay, hello? Darang di na siya dapit. Hello? Hello? Oy! Hello? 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 Ay, matunog imo nga, nga monitor, ma'am. Pakihinay na isang radyo nimo. Hello? Hello? Sino ni? Kristalin po. Ha? Si Kristalin po. Crystalline. Crystalline, hi! Crystalline may gabi. from? Ilaya. Taga saan? Ilaya po. Ilaya. Ilaya. Dire? Rojas City? Yes. Wow. Ano nga barangay? But... Tangke. Tangke. Ilaya. Taga dito sa inyo. Oo, lapit lang to sa amon. Joke lang. Sige na, Crystalline. Ay, Crystalline. O, ikaw kuno ang... dahil lang, pamakututo siya dahil yung bot siya. Iluwada na yun. Ay, Crystalline. Aton istorya pa mga of the night. Ano ko nung mas masakit para sa imo langga? Ang ginbayaan ka sang eroplano o kung ginbayaan ka sang ginapalangga mo? Mas masakit na sa dalunggan. Mas masakit na kayo sa no? Ay, nailang tani. Basta isa lang tabi ang monitor. Sige, Crystalline. Sige. Sige, go. Masakit pagbayaan ka. Hindi mo pa lang hangga. Kapin pa niya, may iban na siyang mahal. Nagsalit sa iba. Oo. Mula mo pag delay mong monitor, may nahinay ka mo na magambal. Oo, mas masakit yun. Okay, mas masakit ko ang ginbayang kasang palangga mo, lalo na kung may palangga siya nga iban. Abo. Sige, okay. Ano ang imong lucky number? Crystalline. 12. May 12 na. Number 12. Payara na, si Benny. 12. Iban pa nga number, 1 to 20. 16 po. 16. 16 is yours. Okay, sige. Kag? May shoutout ka? Oo, di ba? Oo. Crystalline, hello? Basi may luyag ka nga i-greet. Ano po? Basi may luyag ka nga tamyawon. Baka meron kang gusto i-greet. Wala na po. Ay. Wala. Ay, Dapat meron eh. Wala kang kasama dyan? Wala po. Ay. Kailan ka pa nakikinig ng 88.1 Spirit FM? Kahit po. Kanina lang po? Opo. Ay, grabe. Paano mo yun nalaman?
Oh, tumatawa na ikaw ha. Baka may kasama ka diyang Ivan. Ikaw lang po. Sige, Ay, maraming sige, sige. salamat, Thank you so Crystalline. much. O, anong radyo sa Roa City numero 8 ng ginapamatian mo? Ang Taliban, 88.1, Parent F. Inaya! Thank you so much! Ginalas na pamati, pero balaan na niya nga to niya, no? Wala na sa iban, 88.1 Spirit FM. Thank you Isa so lang yun, much. Amber? Oh, isa lang. Hambal mo eh. Direct na eh. may change Okay, ka damo na dagdagan, siyang ano, wala tawa 32 Oo. comments dito. Eh, sige, Mary Emma. Sa line number 4. Hello, maing gabi. Hello, good evening. Hello, Ay, good evening. Sino ito? Si Abin Nibili. Okay, Abel. O, diretso na kita, Abel, ha? Okay, sige. Ano ko nang mas masakit, Abel? Bayaan ka sang eroplano o kung bayaan ka sang ginapalangga mo? Bayaan ka kung ginapalangga mo. Nga man, Abel. Kay kung bayaan ka, mas masakit kung bayaan ka kung ginapalangga mo. Nga man gani, Abel. Kay, sorry, masakit ka yung bayaan ni ikaw. Masakit yung sabugan kung bayaan ni ikaw. Oh, masakit gid ya sa dughan kong bayaan Kaya, ikaw. kasi lang gawat sa mga ticket ka, yan, pataliwat. Hindi ko maintindihan. Oo, amo ganin na, Abel, no? Oh, sige. Thank you so much kay Abel. Madamo gid niya salamat. Ano yung mga lucky number, Bel? Isa na lang subong Bel ha kay tungod damo-damo kita sang ano subong. Oo, sang gusto mag-mine sa number. Ah, sige mo lucky number, Bel. 14, May 14, meron na 14, Bel. 15, 15. Okay, mo ng 15, Okay, Bel. sige. Imo ng 15 Bel. Okay, sige. Mayara ka pa sang luyag tamyawon. ginatamyaw ko sa balay, sinamang, sa pangatiyo. Ginatamyaw ko man, pinagdalingan, pinagduna, pinagsuwa, pinangin, siniyamin, sinagtini, siniarin, sinibisinti, sa si Toto, si Joshua, sa tanan mo, gali nga nagpamati. Okay. Okay, Abel. Ano ang numero? Ay, no, gali. Ano radyo? Anong numero? Ano radyo? Tara, City, ang numero 8 ang ginapamatian mo! Wala na tunggan pa, 98.1, Spirit FM. Inaya! Amo na yan. Bas yung spirit. Gani. Basa-basa lang daw. Okay, sige, sige. Ano, dira na kay Ma'am Tessie. Amante si Video Real, pa rin natapos. Oh, grabe. Wala ko kabalo kay wala pa ko ka-experience sila tanan. For me, mas masakit ang bayaan ka sa eroplano kay first and foremost kanugon sa pamasay or kwarta mo nga gain a lot para lang sa imo flight kapin pa kung inutangan mo lang to. Haha. Binagid ko importante kaayo ang imo kadtuan or para magtrabaho ka para maka-earn ka sang money para sa imo family or loved ones. Masakit man tuod nga ang bayaan ka sa tawo nga imo palangga pero mas masakit gid ang bayaan ka sa eroplano. Kay kung bayaan ka sa tawo nga imo palangga, hindi mo na inaya sa lang bayaan ka niya. Unahan, If sakto you na. did your part as his or her partner or girlfriend or boyfriend. Kay sa uliya, kung gibayaan ka da sang imo palangga, damo ka Makam up. up na realization sa imo kabuhi. Na, Na Targs, some mati ka. people may come and go, Na, but Targs. the true one will stay no Na, matter what will Targs. happen. Bumati ka Kaya ta, hindi Targs. tanan gagapang baya worth it para uyangan sang luha. Nan. Or pasakitan sang buot. Nan. Sometimes dira mo mabalaan kag ma-realize nga mas worth it gali nga palanggaon mo una imo self. Abaw! kaysa I-copy-paste sa na gani, tao- oh. Yawa man niyo. Kaysa sa tao, ay, di na to. Nami na to balahong. Kabarales ka mas worth it galing nga palanggaon mo una imo self kaysa sa tao nga nagbaya sa imo. Nan. Para sila Melin Buday, dalong dayon. May reply sa dayon, may reply sa dayon. Reply niya, mas masakit bayaan sa aeroplano, DJ. Kaya sayang ang pera, ang pagpalangga is lang kumadula. Yes, Number 9. Asus! Jesus! Pamangkot, inisdan mo? Ay, wag mong niloloko ang sarili mo, Targs. Nako. Okay, Sige, thank you so sige. much. Okay, may caller Next kita. caller. Hello, maayong gabi. Hello. Hello, maayong gabi. Hello, mga kabiman. Sino ni? Si Saira. Si Shaira. Shaira o Saira?
Shaira. Shaira, hi, maayong gabi. Taga din gani si Shaira. Taga Dinginan. Hi! Shoutout sa mga taga-dinginan. O, Shaira, dara-dara charta ha. Ang aton istorya ang pamangkot of the night. Ano kunong mas masakit? Ang bayaan ka sang eroplano o kung bayaan ka sang tawo nga ginapalangga mo? Ang bayaan ko sa aeroplano. Ay, aragin bayaan Unsa man. man? Kaya syempre, mahal ang ticket. Pero mahal mo siya. Ay, anong magagawa? Mahal ang ticket. Naman, Sai. Maliban sila. Mahal Sige, ang be. ticket. Kaya syempre, kung palangga kasang mo na nga tao nga, ang bayaan ka niya, di ba? Nasakto. So, para sa akin, mas masakit ang bayaan ka sa aeroplano. Kaya ang aeroplano, may chance din niya magbalik, pero hindi na para si mo. Kaya kung na ang tao nga nagbaya si mo, kung palangga ka giman niya, pag nagbalik na siya, para na sa si mo, kung para giman na sa si mo. Tags, gabamati ka da, Tags. Oh. Damo ka na igo. Dili ba na, Shaira? Parasin niya baba mo. Okay, ka namin sa sabat ni Shaira. Oo, gipanumduman gibayo. Pero based on experience, gina siya. Ay, syempre, hindi man sa tanan nga oras, pag ginbayaan ka, lagson mo, di ba? Pero ang plano, hindi mo di dala lagson ka, syempre, nagsugal ka na sa kwarta mo. Kaya ang tawag, ginaiya, bisan maglakat siya. So, magabili siya sa memories para sa wala pag Dito na lang kita, kakapit na lang tayo doon sa memories, no, Shaira? Oo, kaya, syempre, ang ticket niya, hindi pwede nga hasta lang memories, di ba? Tama na. Tama na. Nagyan ginana mo. Naglagas kaya kami sa aeroplano. Anyway, thank you so much sa imo nga sabat, Shaira. May luyan ka na nga tamyawon? Ha, kinagrat ko lang galayang parang ang mga taga-dinginan sa maulanong na gabi, gaulan diri. Ay, okay. Shout out sa tanan nga mga taga-dinginan. Okay na. Thank you so much, Shaira. Imo nga lucky number, Danay. 1 to 20. Number 6. Okay, number 6 is yours, Shaira. Madamog yun yung salamat sa pagpamati kag pagsabat sa aton istorya pamangkot of the night. May pamangkot. Ay, sure. Ano yung mo request? Ma-request ko tani sa kuan ko up ng tribute na siya kay second year anniversary na sa pag-viral sa mula nga song sa SB19. Ah, ba, 18 ka? 18 man ako. 19 sila. Number ano sa kono? Number 6 daw. Okay, Number play na to six. ng Go Up because it's a nice song. It's an inspiring song. May pamangkot na ni si DJ Washuga sa imo. Shaira, ano ang sige, numero 8 ang ginapamatian mo? Siyempre, wala na sang iba. 88.1 Spirit FM. Inaya! Thank you so much, Shaira. Okay, grabe sa atin nga mga callers sa buong, no? Jeremy, ulo mo tags ko, no? Cute, Mga cute. Aidan, Patricia Villarreal, mas masakit iniwan ka kasi ang boyfriend ko kasi paasa araw-araw na lang ako umiiyak dahil sa Nan. kanya kasi palagi umahanap ng iba. Sige, doon ka sa chicks, wala na akong pakialam sa iyo. Boom! May pasabog pa Thank you siya. so much, Ma'am Aidan, Patricia Villarreal. Eddie Wow. Annie Wow. Sarah Jane Alingayo, shout out. Thank you so much. Nag-move on na sakta, nagbiyahe sa Korea. Ay, sana all may pang Korea. Halong Ma'am Aidan, ha. Oy, Damo, Ari. lucky, damo ang bayi, di ka sina maubusan. Yun lang, ha. Sige, Okay. Dara, may mga damo na dasal sa Batman, no? Okay, sige. Dali na sa aton nga hotline number. Gamay na naging yung number. Gani, pila na lang nabilin. Dali lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na lang. Okay, good evening DJ Washuga kag TJ Pretty. Ang mas masakit ang bayaan sang ginapalangga mo. Aba. Kay ang pagbaya si mo mabudlay madulang sakit. Kay kung madulang ginapalangga mo, hindi na ina mabalik. May lucky number po is number 20. Oh, may number Oy. 20 na. Kay Texter 0395, may lucky number 0395, na. may, ano na, may 20 na. No? Change na lang. Okay, ari pag good evening po para sa ako ng mas masakit ang bayaan sang eroplano. Kung bayaan ka sang imo palangga, pwede ka pa mangita iban. Nami gid no. Pero kung eroplano mas masakit gid na iya. Oh, lucky number is number 4. Number 4, si Texter. Number 3310.
Okay. Hi po, good evening. Para sa akon, mas masakit ya ang bayaan sang eroplano kaysa bayaan ka sang taong gapalangga mo. Kay Opo, una, ganun. mahal ang ticket. Oo. Then ang tao nga kun gapalangga kagidman, mabalik na iya sa imo pero eroplano way tsansa. Kay kun bumalik man gid na, hindi na para sa imo. Ay, amo na ni siya si Ma'am Shaira. Thank you so Oh, much. thank you so much. Nabasa ko na. Masakit pagbayaan kasi mo palangga kapin pa maiba na nga siya nga mahal. O, na siya man to kaginang nagtawag. Si 201. Ang sige. Good eve DJ Washuga kag DJ Pretty. Ang mas masakit ang bayaan sang ginapalangga mo kay ang pagbaya sa imaw budlay madula. Sakit kay madula ang ginapalangga mo hindi na maibalik. Oh, number 20 may ara naman. Number 10 na lang po no. Oh, number 10 na lang. Si Texter. 0395. Damo aton nga ano. Okay, kay Raymark Anonoy. Hi, good evening. Good Oy! eve, DJ Washuga and DJ Pretty. Para sa ako. Mas masakit Nakalike mo ang na diring aton. Nga mga gamit to. Sige. mas masakit ang bayaan ka sang ginapalangga mo kay wala na sang babayi na may mapamangkot simo kakaon ka na. Pangita ka to sang ido. Ha, Raymark? Minamalang Ang galing mo itay ka sa gusto. mga remind sa imo kung kakaon ka na. Oo. Kung ano kaon mo. Adala di mo number kay pamangkoton ta ka. Sige, thank you so much, sir. Number Ay, number 14. 14. May lucky number 14 na. Mag-change siya lang sa Raymark Anonoy. Ari na siya. Are si Okay. Debo, re-rest back ito. Mas masakit ang gimbayaan ka sa imo gimpalangga. Rigid kung gulpi lang sa nadula. Maayo pa ang eroplano may pagbalik sa imo. Pero ang tao nagbiya sa imo, wala ka kasigurado kung magabalik pa sa bala sa imo. Noy. 1 or 8. Number Oh. 1. Si Dave Francis Aspera de Tangco. May gabi. Binayaan kagin Mandoy. Nga wala lang naglaong, galpi nang nadula. Grabe, may 45 comments pa kita. Dave, inom ka na bulong da, Dave, ha? Okay. Angel Consolation. As in, ini ho! Alam nga, pinap-out. Paki ano gaya, Marachi. Paki-block. Si Joke lang. Angel Consolation Bargo, bayaan ka sa eroplano. Kapin pa kung pa Korea ang flight damo, gwapo. Ay! Sa Angel! Bugtaw! Sige, number 7. Siya ko na pero may number 7 na Angel. Pag-change na lang. Okay, next na nga Ang direct. nabili ng lucky numbers is 5, 8, 9. Pauna-una lang ka mo ba? Gani, dito kita sa may mga sabat danay. Ma'am Orfelina Bing Silvestre Capuso, good eve sa inyo DJ Rat, DJ Prit, kamusta na kamo? Halong lang lagi kag pagabindisyonan kamo sa aton mahal nga imo. Ay, thank you Nanay Thank you, Ma'am. Beng. God bless, Maraming Ma'am. salamat. Bisan hambal ni shoutout kay Baby Washuga STDJ. He! Bisan ano lang basta word nga Piste. Paano sila? Oh, ay na lang ano lang na. Hindi nilang na hindi na siya dahil mag-pop out. Okay. Oh, dali lang ga. Bisan ano lang basta word nga bayaan masakit gid na. Sa bagay, shoutout kin nanang Celeste. Nagbayaan ka para baklan ka sa iPhone. Tandaan ko na bala sang una. may bayaan. Magparo. Hindi. Bayaan nga muna itong hambal mo. Magparawa si mama. Siyempre 5 kami. Hindi kami tanan madala. No? Ginahambalan na kami. Bayaan ka lang danay. Sasunod ka lang. Pero baklan ka naman ice cream. Namin mo na nga baya. Yan lang. Kay Jamil Bilyedo Caros. Nalipat ka gid samon barangay. Humagikhik. Sa magikhi! Shout out na pamatanon namon ha. Shoutout sa mga pamatanon sa barangay Humagikik. Shoutout sa inyo nga SK chairperson na Jamil Beliedo Caros. Pero kung ako ang bayaan, masakit din siya sa ako. Sabi ko masakit siya, magaling masakit siya sa ako. Ano to? Ay! Hello. Ano na? May voice, may voice. Sige, Bebe, sige. ano Oo, ni? sige, papa. Ari. Importante ni nga tao. VIP ni, VIP Oo. guys. Dali lang kita. Okay, sige. Kakasa ko ninyo? Ayaw, joke lang. Di na. Dali lang. Padre, dali lang. Dali lang. Kay Raquel, kasaran shoutout sa mga nagpili isang bayaan sa gimpalangga mo. Naman, mabalik ang pagpalangga. Ang gimplitin nyo. Naman, mabalik sang pagpalangga. Ang gimplitin nyo. Raquel. Okay, sige, go. Hindi. Hindi, i-loudspeak ta na lang. Mo, labi na gid ko nagsakay siya sa aeroplano nga para tanis sa imo. Liwat. Mas
masakit. Nabayan ka sang palangga mo, labi na gid ko nagsakay siya sa eroplano nga para tani sa imo. Siya ganyan nagsakay siya. Ano na klase ng plano mo? May tana, pwede mabaylo. Sige, thank you so much. Namigda ka Ating ng special Celeste guest. ang sabat yan. Pero kung ako ang bayaan, masakit gid siya sa akon. Andam ka na rin. Ano tawag sa ganyan? Matunta na niyo Kumatun. niyo. Gabang bastrok. Sige, thank you so much. Malupit ko na si Rayla, bo. Oh, sige, DJ sige. was sugar, sakto gid. Sugar gid ang ulo mo. Sugar. Gusto mo siya ka nakatilaw sugar da. Okay. Oh, damo-damo pa Sige, thank you comment. so much, kid. Sa din pa. Oh, dali na, dali na. Ato Shout to. out kay Sir Don Don Dadap, kay Ming Ming Wego, kag kay Apple Labrador, ang mga Aidan. Oy, si Auntie Marites, oh. Dapilaga. Good evening, DJ Washuga and DJ Pretty. For me, mas masakit ang bayaan kaysa ang eroplano. Kapin pa kung ang destination mo para sa imo future. Tapos once in a lifetime opportunity lang. Hi, kisa sakit gid na iya. Okay lang mabayaan sa ginapalangga kay isig pwede ko rin more mo. Kay makakita ka man na liwat basi much better pa sa nadula. Ay, thank you po. Stay healthy and safe always Thank po. you so much, Ma'am Marites. Kay Ma'am Jennifer Baligwat, good evening, DJ Washuga, kag DJ Pretty, para sa akong masakit bayaan sa imo ginapalangga. Lalo na kung babaw ang rason. Dito? Babaw ang rason. Yun lang. Nga pagbaya sa imo. Kag inang gulpi lang, inang ngaman masadya pa kami sini. Ginatapos yan na yanda, break na kami. Pain. Kasakit bayan kay inang labi na gid nga. Nasanay. Ara naman. Nasanay. Hindi na to. Peste. Nasanay kasi iya permi kag inang nabalaan mo dayon in the next day may bag-o na siya. #prepared. Prepared sa ba sa iban humugpa. Number 5 daw. Sige, Ma'am Okay, Jennifer. Ma'am Jennifer imo na ni. Baligwat. Ay, thank you so much. Yours na ang number 5. Okay na? May duwa na lang. Duwa na 8 kag 9. 8 kag 9. Una na lang kumuda. Gani. Sige, damo pa oh. Hindi Pag na. may refund inabayluan mo pagpalangga. Single pa na si Shaira, DJ Pretty. Ikaw wala Ray Love. Shoutout kay Sir George Solano. Good evening, DJ Washuga kag DJ Pretty. Salamat. Mark Juno Concepcion Eslana. Good evening, DJ Hi, Pretty and good DJ Wash. evening. Thank you so much, Mark Juno. Kung di ka gwapo-gwapa, ano may ara sa iyo? Siya. Good evening, DJ Yami and DJ Pretty watching here at Limeri, Iloilo. Shoutout sa akong family dyan sa Rojas. I love you and I miss you. Thank you so much, Ma'am Ronaldine Lara Albay. Okay, mas masakit hindi ka na palangga. Good eve, DJ Washuga, kay Pretty My lucky number is 6. Nakasabat si Sir Don. Ay, may ara na, number 6. May number 6 na Sir Ray Mark. Ay, Paano, Albi? Pass lang paano yun. Okay. padre. Okay, sige. Number 8 ko na si Sir Ray Mark. Sige, yours na sir, ang number 8. Oy, Okay. isa na lang gid, number 9 na lang. Pauna-una na ka mo dyan. Okay, sige. Kasi dili may pa. Okay, kay Tita Jade Mutia Dorias. Hi, Hi. DJ Pretty. Hello sa inyo. Duwa ni DJ Washuga. Wow, Hidlaw na thank gid you. ko sa imo. I miss you too, nanay. Thank you so much. Shout out kay Tart24 ko, mga Ay. DJ. Wow. Sana all my Sana tart. all my tart. Ano katamisin ng tart mo? For request song, please, mga DJ Right Love at the Wrong Time. I have the right love at the wrong time. Sige, play ta na yung mga, ano ma'am. Sige, pwede pa music. ka-break. Ang bayaan sa ginapalangga ko kay Ban nga aeroplano, iyagin sakyan. Good evening lang, DJ Pring, EDC Mag-Cover Love Lots. Number 9, ano nagawa, number Sir Lanpao. Number 9 na Sir Lan pa. Yatag na siya. Kay tungod nagsabat gid man siya. Sige. Okay, congratulations kay Sir Lan pa. Number mo 9. Oy, go up ako ikaw na Right danay. Love. Right, Hindi, go up ko number ni Ma'am Shaira una, diba?
Isa na lang yan. Isa lang pwede i-play? Sige. Ay, nauna si Ma'am Shayla, ya. Ano na? Oo. Din dapat din eh. Oo na, bisan diin na da. Sige, stand by. Pagkabalik kita matapos sining matahong nga ambahanan. And of course, ang aton nga pahampang saklinan, spin the wheel. Oo na, bisan diin na da. Oh! Nga ambahanan. And of course, ang aton nga... dahil lang, may nag-play goro. Kita mo gid, naniningip biyo. Sige, stand by. Di ba? At pagkabalik kita matapos sining matahong nga ambahanon. Yeah, we gonna go up. Yeah, we gonna go up. Tanging liwanag ang nakikita sa tuwing ipipikit aking mata. Bituin ko'y lalong nagniningning, sa dilim walang makakapigil. Itong aking pinapangako, hindi susuko, kahit pa ako'y mabigo. Yeah, make me, you know I'm ready. Come on and test me. Yeah, we gonna go up. Ibibigay ko ang aking puso sa pag-abot na pangarap dito. Handa kong harapin ang lahat, yeah, kahit pa imposible. Yeah, we gonna go up. Yeah, we gonna go up. Kahit ilang beses pa magpumba, yeah, we gonna go up. Nangarap ng bukas mga mata, yeah, lumakad ng may bubog sa paa, yeah. Lahat ng iyong pagdududa, bakbak ko parang kagaruda, cause I'm gonna go up. Naglaho ng takot sa puso, pagkabi ko'y malabo, tagumpay nasa dugo, ko'y positibo. You know I'm ready. Come on and test me. Yeah, we gonna go up. Ibibigay ko ang aking puso sa pag-abot na pangarap dito. Handa kong harapin ang lahat, yeah, kahit pa imposible. Yeah, we gonna go up. Kahit anong mangyari, ako ay tatakbo patungo sa liwanag na tanging ninanais ko. Bawat sandali, tuwing ko ay parang huli. Yeah, yeah. Ikong galaw sa liwa sa ilog na baro maragasao. Di ko na kailangang bumaga, total naman kayo diretso pababa na delikado. Sa entablado, siya na pupusyento, bigay desperado. Yeah, we gon' nowhere but up, nowhere but up. Ibibigay ko ang aking puso sa pag-abot na pangarap dito. Handa kong harapin ang lahat, yeah, wala nang imposible. Yeah, we gonna go up. Yeah, we gonna go up. Kahit ilang beses pa magpumba, yeah, we gonna go up. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko, dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tubtub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta.
Oras sa Pilipinas, Philippine Standard Time, 56 minutes after the hour of 8. And it's time for... Spin the wheel! Yeah! Natawag ta sino ba lang ang maswerte nga magadaog sa mga surprising prizes. Gari abang-abang na sa aton nga mga kalagad. Kag sa aton nga mga best friend dyan. Nga especially sa mga nag-mine sa lucky numbers. Okay, first spin. Dali sa aton nga pa-spin the wheel. Okay, kita mo ngayon. Na-spin na siya ko. Sige. Anyway, thank you so much kids sa liwat sa mga kaalagad naton. Nga nagpo dali sa aton nga palatutunan. Good evening hi. kay Sir Crisanto Usam Delphine. Hi! Mayang gabi kay Sir Jamil Bilyedo Caros Bayan kasi mo palang nga best friend sakit gidya. Oh, Okay. amo ginayasan. Sige. Ara na? Okay. First spin. Ara na yun ba? First spin mga kaalagad. Congratulations sa may hawid. Ako nag-mine sa lucky number 7. Diba? Oh, manda ka. Number Oh, manda 7. ka kay Jeremy. Ay, grabe. Oh. Next number. Congratulations sa may hawid sa number 3. Number 3 si Ryan. Sa ato na. Sino? Grabe, oh. Ang magandaya, hindi ko dugay man wala sa kadaog mo. Gani man. Congratulations sa may hawid sa lucky number 1. One, six. 1-6. Gani 16. 16. Sorry. 16. Si Crystalline. Ay, ha! Crystal Diba? Lina. Swerte ka Sa din. Tangke Elaya. May binabuang. tangke Oo, na. tama. Number 2. Number 2. Si Ma'am Si Mama Lorna. Lorna. Grabe si Mama Lorna. Last number. Congratulations. Nagligat si Mama Lorna naka ano man, no? Congratulations. Ano ang number? 1? 1. Si Dave Francis. Okay, number 1, Dave Francis. Number 2, si Ma'am Lorna. Number 3, si Ryle. Number 7, si... number 2. Ano may number 2 giman? Oh, si Ma'am Lorna. Pwede na tanan. 1, 2, 3, 4, 5. Tama? Tama. Basta sa labalasi. Number 1, number 2, number 3, susunod. Number 7, kag number 16. Wow, congratulations! Oras naton, 59 minutes after the hour of 8. Isa na lang minuto. Tapos na naman. Number 1, 20 pesos nga load. Number 2, groceries, Ma'am Lorne. Sunod si Ma'am Lorne yung nagdaog. Wow, Congratulations. groceries. Number 3, 20 pesos nga load si Ryle. Number 7, 10 pesos nga load, Jeremy. Kag number 16, 10 pesos nga load. Wow, gipinatawaan mo man. Yan, dako na ganit si Jeremy nakaayos. Managani, tapos 10 pesos lang. Okay, congratulations si Mama Lorna ang nakabaton sa grocery. So, depende sa imo, ma'am, kung makadto ikaw diri or pakuha mo lang sa amon. Or pwede man nga ma-Gcash or ma-cash. Sige depende sa imo, Ma'am Lorne. Pero congratulations. Sa ato nga mga kalagad nga wala nagdaog, no? Kung wala nang mapalaron sa mong gabi, don't you worry, guys. Kay every Tuesday and Thursday ini, no? Kag ini para tanan sa inyo mga kalagad kay best friend namon. Wala na tiyempo, diri sa aton nga pagpangalagad sa 88.1 Spirit FM. Ay, shoutout lang kay Tita Malu nga nagpamati ko na sila. Hi, Sa Tita kaya Malu. Madam Yani Gail, kag kaya ng Julie Anjan, kay Noy Japong, kay Noy kay ng Irene, nga nagpamati subo nga gabi. And of course, sa kay Kiyumi. Kiyumi ni Baby Lance Kirby. Ay, do. Sige Alright, thank you so much, kid, yung mga kaalagad ka best friend. Ano man yung pili subong nga gabi. Kabay pa, no? Nga hindi kita maginulson. And of course, pahanumdum lang nga sa gihapon, no? Ayara sa aton nga mga kamot ang matud nga kapalaran sa patagsang pagigugma. Kung nag-learn na kita sa aton lesson, nakabay magserbi ina nga pundasyon, no? Agud to nga mangina maayo pagid nga partner
sa masunod, no? Nga bahin sa imong kabuhi. Abo. O, di ba lang, the in-law? Sige na. Thank you so much, kids, sa lahat mga kaalagad ka best friend. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Sa aton nga Managing ug Social Action Director, Reverend Father Mark Renflor. Sa aton Program Manager, Father Francisco Casada Jr. Sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father John Dave Ebalia, sa ating mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kagaton partner technical, alagad Maria Jean Lorin Balgos. Great lang sa best ko si Claudine Datiles kag Brenda Joy de la Cruz Dayo. Thank you so much. Tani adlaw ang program. Good night. Nagabi ka Sa po, sunod, ma'am. sir. No? Sunod, no? Ma'am Angie Abir, good night. Thank you so much, mga kalagad. Yung DJ, hindi man dessert, pero alert na alert. Ang DJ na ang DJ na hindi man matamis, pero palaging namimiss. This DJ was Sugar. Kagini naman yung DJ nga kasing anyag siyang inyong mga gabi. This is DJ Pretty, hey? Nga nagasiling, hindi importante kung gamay ka akong dako. Basta sa masakit, ikaw gid lamang mapahilayo. Kag basta yung pagtuo. Hantop gid sa makaako. Mayong gabi, kag God bless Pilipinas! Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sang dumo sa imo kagabihon. Apang talipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag, kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Sa amon mga